السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Sining silessurekku iya engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala, tomatoa malebbikku nennia silessureng malebbikku iya engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, loni mai pada ifatarakkai ritu tanra asukkuruketta lao ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba Puang Allahu Ta'ala maraja akkamase nennia famasei ri sininna alangnge. Namajeppunna Puang Allah Ta'ala Puang maraja abbere fappinyameng. Iyaro fappinyamenna Puang Allah Ta'ala degaga cappu'na lettu esso kiama. Namun hanya ada satu rumus atau kunci daripada nikmat Allah ini. Agami naloreng Puang Allah Ta'ala ifigau, nalorengmi Puang Allah Ta'ala simata sukkuru ri tujunna fappinyamenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba yekko to sukkuru ri fappinyamenna Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Rekko musukkuruki fabbereku naseng Puang Allahu Ta'ala, لأزيدنكم, majeppu utambaiyakko ritu. Nenniya narekko muassakkarengngi fappinyamekku, majeppunna faccallaku masaro mafeddi. Jadi sining silessurekku engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala, kunci daripada nikmat Allah itu adalah syukur kepada Allah. Syukur ki bawang ri Puang Allah Ta'ala simata. Salawat enrengnge mappassalama lao ri ali malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu Nabi simata mancaji suro, uswatun hasanah. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mancajiwi suri tauladan yang baik ri lalenna atuwongetta. Yekko melokki makkacue ri seddie salompe, degaga cau lebbi riakkacueri salompena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkedawi anre gurutta, narekko to makkacue ri salompena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, weddikki salama ri dua wanua, iyanaritu wanua lino nennia wanua akhirat. Nennia mappojiki ri Nabitta, ri keluargana Nabitta, ri sahabat-sahabatna Nabitta, nennia ri wawang engkae makkacue ri Nabitta. Mesti laifoji manengngi. Ya. Magi na urampengakki makkue? Nasaba kadang-kadang engka pole ri pallawangetta, iyami napoji Nabitta bawang. De napojiwi keluargana Nabitta, de napoji ri sahabat-sahabatna Nabitta, de napoji ri tau engkae makkacue ri Nabitta. Sehingga kadang-kadang engka rilolongeng pole ri pallawangetta, maladde batena massanjung ri Nabitta, naikia maladde to batena maccecca ri keturunan, ri keluargana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentu idi okko Indonesia ritella Habib. Ya, habaib. Tentu mereka yang memiliki garis keturunan dengan darah Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka mereka patut untuk kita hormati dan cintai. Iya. Nasaba sining silessurekku engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Makkedaiwi sesa to panritata, yekko to mangngolo ri Puang Allah Ta'ala matti, namakurang kasiwiang ritiwi mangngolo ri Puang Allah Ta'ala, tapi engka moki mappoji ri Nabitta, mappoji ri keluargana Nabitta, engka motu wedding laitiwi mangngolo ri Puang Allah Ta'ala. Sehingga engka laleng weddikki lolongeng asalamakeng riolo alebbirenna Puang Allah Ta'ala. Ya. Apa yekko idi tona makuttu makkasiwiang, makuttu massempajang, makuttu mabbaca Akorang, ya. Pettu-pettu puasana yekko uleng Ramalangi, iya tona maccecca ri Nabitta, de tona napojiwi keluargana Nabitta. Bahkan kadang-kadang engka rilolongeng simata napallebbangeng jana keluargana Nabitta. Dia mencaci, memaki, menghina keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, ini jangan kita lakukan seperti itu, sining tomatoakku yang kirimasei ri Puang Allah Ta'ala. Minimal ada pertanggungjawaban kita di hadapan Allah, eh Puang, tongengi kasi mega dosaku, namadodok kasiwiakku. Tapi engka mokka simata mappoji ri Nabitta, mappoji ri keluargana Nabimmu, eh Puang. Nasaba idi umma'na Nabitta engka ritaja ritella syafaat. Iya. Riasengnge syafaat, remisi, yarega pembelaan pole ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contoh, yeko engka pole ri pallawangatta seharusna laihukungngi sitaung okko ri lalenna ranaka. Ini hanya contoh supaya kita mudah memahami aga ritella syafaat. Yeko engka atanna Puang Allah Ta'ala laicalla okko ranaka sitaung, naekia lolongengngi pammasena syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka wedding jaji siulemmi, siulemmi laicalla okko ranaka. Itu namanya syafaat. Ada pengurangan-pengurangan hukuman. Iya. Sining silessureng engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Maka dari itu, senantiasalah kita kirimkan salawat dan salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, kepada keluarga-keluarganya dan seluruh sahabat-sahabatnya ajmain. Sining silessureng engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Dan jangan sama sekali meletakkan nama Nabi sallallahu alaihi wasallam di tempat-tempat yang dibenci oleh Allah. Aja tataroi asenna Nabitta ri onrong anu nacaccai Puang Allah Ta'ala. Apalagi kita meletakkan nama Nabi sallallahu alaihi wasallam di tempat yang diharamkan Allah. Oh, aja lalo, sininna silessurekku. Coba kita melihat sejarah. Attangngakki ri kajajiang maddioloe. Betapa banyak sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang rela mati demi Nabi. Yeko engka sahabat mitawi lai caci Nabitta, lai jari Nabitta, maka iya sahabat monriolo. Tapi karena Allah memberikan sifat kepada Nabi, maraja addampeng, sehingga Nabi melarang, kadang-kadang melarang sahabat untuk tidak membalas mereka. Leifahang maneng makkeda, we, iyaro riolo Nabitta sallallahu alaihi wasallam, batena leijari okko rupa tauwe, okko umma'na de'e natalinga, yacceccawi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Dan sebenarnya bukan pribadi Nabi yang dibenci. Tennia pribadinna Nabitta leicacca okko jahele-jahele'e marioloro. Tapi apa yang dibenci oleh mereka adalah apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyamiro natiwi Nabitta nacecca. Malagi seddi contoh. Abu Jahal sendiri pernah mengatakan, "Ettakumona semmonro okko lino degaga ampe kedo pada-padanna kanja'na Muhammad." Itagere. Egana tau kanja okko lino wisseng, nasipangulutta Abu Jahal, degaga pada-padanna kanja'na ampe kedona Muhammad. Maladde sa upoji Muhammad, ampe kedona maladde upoji, naiki aga nucecca, iyaro natiwie Muhammad. Agaro silessurekku engka ri Puang Allah Ta'ala. Jadi yang dibenci oleh orang-orang yang membenci Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan pribadi Nabi. Tennia alena Nabitta nacecca, naikia engkai natiwi Nabitta. Sining silessurekku engka ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, iye ulengnge ritellai uleng akkarobang. Ya. Sebentar lagi kita tinggal menghitung hari untuk melaksanakan yang namanya salat Idul Adha. Tentu saat-saat ini adalah momen-momen kurban. Banyak hamba-hamba Allah mappatu-patungengi untuk pigau'i seddi parentana Puang Allah Ta'ala. Ya. Ini adalah salah satu anjuran dari Allah. Sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala menyampaikan kepada kita di dalam Al-Quran pada surah Al-Kautsar. Agi nappalettuka Puang Allah Ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna a'tainakal kautsar." Majeppunna liwe' egana pappinyameng warekko. Naseng Puang Allah Ta'ala. Maka bagaimana untuk membuktikan rasa syukur kita, mengimplementasikan rasa syukur kita kepada Allah, maka ikuti perintah Allah berikutnya. Aga naparenta Puang Allah Ta'ala, "Fasalli li rabbik wanhar." Ya. Pada pigau'i sumpajangnge nennia akkarobaki. Ya, dan memang sining silessurekku engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala, di dalam kehidupan kita itu, untuk mendapatkan kedudukan di sisi Allah, mesti makkarobapi. Kita harus berkurban. Ya. Apakah itu yang akan kita korbankan adalah sesuatu yang sangat kita sukai, adalah sesuatu yang sangat kita senangi? Tergantung perintah Allah. Ya. Ita gare pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam. Ya. Saking cintanya Nabi Ibrahim kepada Allah, agi-agi napparentaiya Puang Allah Ta'ala, napigau'i Nabi Ibrahim. Maka Allah menguji pangulutta Nabi Ibrahim, melo inita makkada mappoji tongeng-tongeng muaga ye Ibrahim lokko iya, meskipun Allah Maha Tahu. Nisseng Puang Allah Ta'ala makkada asala iya parentang Ibrahim mesti napigau'i. Tapi Allah ingin menguji Nabi Ibrahim. Ittana nappangka wijanna pangulutta Nabi Ibrahim. Ya. Mappulo taung. Sisenna engka wijanna pangulutta Nabi Ibrahim, laiyuji si okko Puang Allah Ta'ala, laisuro gere'i wijanna. Weh, paccoba pamaka battua. Tapi aga naseng pangulutta Nabi Ibrahim, apapun yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekalipun menghilangkan nyawa anakku, kalau itu adalah perintah Allah, maka mesti naseng napigau pangulutta Nabi Ibrahim. Aga rohe, batena mappoji pangulutta Nabi Ibrahim. Maka Allah uji. Setelah diuji pangulutta Nabi Ibrahim dengan berbagai macam ujian, maka dia harus korbankan anaknya demi untuk mendapatkan cinta dan kasih sayang Allah. Maka dilaksanakan. Karena Allah sudah melihat, walaupun Allah Maha Mengetahui bahwa dia tetap mappoji Nabi Ibrahim. Ya. Tapi karena Allah sudah melihat bagaimana Nabi Ibrahim membuktikan cintanya kepada Allah, maka Allah gantikan anaknya dengan seekor kibas, ya, kibase. Ya, de' to makkada bembe. Ya. Nah, becengnge jaji ri wettue laigere pangulutta Nabi Ismail. Nah, lettu makkukkue tette'i tau-tau kiro maggere tau. Tapi nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, Allah ganti dengan seekor binatang, ya, dengan seekor hewan, maka lettu makkukkue olokolo mani laigere. Ya. Sining silessurekku engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Fasalli li rabbika wanhar. Ya, maka ini adalah perintah dari Allah, diperintahki massempajang. Kenapa Allah menggandengkan setiap ada amal perintah di dalam Al-Quran, hampir seluruh perintah di dalam Al-Quran digandengkan dengan salat. Magi jamaah yang dimuliakan Allah, magi silessurekku engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala, nasaba iyaro sempajangnge faggoncinna sininna kasuwiangnge. Iya. Untuk membuktikan kesyukuran kita kepada Allah, laibuktikan sukkurutta ri Puang Allah Ta'ala, maka kuncinya okkoi sempajangnge. Makanya Allah perintahkan di awal adalah sempajang. Fasalli li rabbik. Ya, assempajakki ri Puatta. Ya. Nasaba itu sempajangnge faggoncinnawi sininna amala decengnge. Makkedai sesa agama, makkedai bahasana agamata, "As-salatu miftahu kulli khair." Iyaro sempajangnge faggoncinnawi sininna amala decengnge. Ya, ya tosi yekko engka satu, ada yang mengatakan ini adalah sebuah ungkapan ulama, ada yang mengatakan ini adalah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa bunyinya? "Awwalu ma yuhasabu bihil abdi yaumal qiyamati as-salah." Amala fammulangnge laifaressa matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala itu sempajangnge. "Wa in saluhat saluha sairi amalihi," yekko makessing iyatu sempajangnge, maccui maneng makessing sesae. Makessing hajitta, puasata, nennia fakkasiwa-fakkasiwa laingnge. Nah, "Wa in fasadat," naikia yekko sempajangnge masolang, "fasadat sairi amalihi," makkacoi manengi masolang sininna fakkasiolangnge. Ya. Sining silessurengku musri Puang Allah Ta'ala. Nauli makkoniro kapang, urapi palatukaki, mamuarui sininna engkai pura irampengi ko onnaro, engka makkeguna lao ri maneng, terutama ri anatu mabbicarae. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalam.